vbe gu ẹre ta. Vbe a rhie imẹ ke igue gha dee, vbe a do rhie mwẹ, ọ rhie mwẹ ye school. Ha? So, Mujaba, wa rhie, ma stop wa there. U wa bi gate vberriọ like compound without knocking. My duty post, eh? Answer. Answer. I will move you. Move that. If you move, I will move you. Vbene ọ ma gualọ nẹ, ọ wẹ lẹ. Alọ ọgbọ wa khe. Ne ọ ma ni wa ya sia. Vbene ọ ma gualọ wẹ i lẹ, guẹsẹ ne ọ ye mẹ ti. Dẹmwẹ, igho rhiẹnrhiẹn gbe na he, ọ ma nene igho vbe agbọn na, ẹ a gbọn che. Ẹyin ta sẹ vberriọ wẹẹ, ọ nẹ mwẹ wo, erhan ne ọ wu, ẹ nọ agbọn na. Ọ sẹ erhan ne ọ wu. Just 20 million. 20 million. 20 million. 10 minutes. Ah, what's going on? Now we give her 20 million. Ima re dia kie. I wa gu ẹre ta.